pasa? Hola chicos, hoy les voy a enseñar cómo hacer tu propia licuadora. Lo que van a necesitar: una pistola de silicona caliente, una caja o cuenca, una tapa rosca, esta pequeña olla, una tapa transparente que en este caso yo estoy usando repelente y tijera. Tijeras no. Vamos a empezar. Déjenme apagar la paleta. Van a pegar una tapa a una tapa roja. Traten de en medio porque no van a pegar nada. Con mucha fuerza. Y van a poner estas con el pincel. Van a poner pueden una tapa rosca limpia en este programa, ya. Y si a mi cesta le voy a poner una tapa así y le voy a pegar una pequeña cuentita. Espérenme, dejamos con la cuentita. Esta cuentita perfectamente en el centro. Me cago. Por eso necesitan un adulto profesional en esto. Listo. Así quedó nuestra licuadora. Entonces muevo un poquito esto y se ve como
¿sí? No se puede abrir y cerrar. Muy bien, chicos, esto ha sido todo por hoy. Suscríbanse, vean mis videos y chao.